Khristawui mingli salam khami eina ngasoda TBC Checkon wui mathun sāda yangda khalei viewers saikorali ringkaphā salam chiphundalei. Na achina khare sāsākha kala TBC Checkon li ngasunngaiakha channel hili follow sāmilu. Kala azingli mida khalei link hili zangda follow sāmilu. Ithumna ning wuklung sāmathākhuida achiwui chānkaphang hi nganārumshitsa. Saikorali sokhami ngasāranu. Yaruili kachithei akha sāuki thāda. Ithumna rikchang thāda honda khalei Tangkhul Kathara Bible hi print sālaga kuphaira. Chieina hapta hili samphang haora. Date 13, 14 chiliva thāda samphangpai haora. Size khani eina samphangra, kateowa akha, kahak akha da rārā sāra, mathāmei kharkahaina. Kala hi ithumwui MBC li, OM Books li, kala CLC li thāda samphangserra. Kha kula kashipava tarākha makhuipaiki kaji sākashiwuili copy limit sālāk eina first li shokdalei. Khaleilaga tarākha rālui rāsāra, kha arui next, arui hapta pa hiliva thāda samphangpai haora kaji hi nathumli hāngngai. Ningshire. Leikashiya iwui pastor, ithumwui pastor, kala church li kashok kazang yangmida khaleiya deacon bing, kala kathānabing saikora, youth wui kathānabing, kashurabing saikora, kala women wui kathānbing, ngasotnaobing, ojābing saikorali, aja CYS wui Rising Day, hangmati kakashung Rising Day hiwui salam hi ina midalei, chiphundalei, saikorali sokhami ngasāranu. I khikha maningmana, kha thālala nathumna atam akhali youth wui chairman sāsāhaowa kajiwui mang eina hithāda program li khayei khamiwui vang kachungkha ringphāya, ningshiya, nathumna leishilāk eina thāda hokhamiwui vang i khikha maningmana, kha thālala church hili member akhala sānglāk eina sārāsāpapama. Youth wuili, youth wui activities li zangsāpapama, committee sāda, Sunday school wuili superintendent la kapangsangda, i thāda church hili, ili train sārai, church hina ili train masāsāsi kaji i aja thāda maleisāmara. Nathumwui leishi khami manga eina iva hili kachungkha tamkhuilaga, thāda iwui mirinli manglā ringapongli kachungkha reikasang samphanga kaji hi, church hili ningkashi kachungkha phongshokdalei, Varivarali kachungkha ningshi. Kala aja ina hili rāyanglaga apam kachungkhali reisangmeikha kaji kachungkha leihaira. Kharewui mathāthura, kashungmeikha haira, mathāmeikha haira kaji ina theikhui samphanga. Hiwui vang Varivarali kachungkha ningshi. Ajawui topic hi ithum hunnakha yangsa, ishi youth bingna sangkahai athishurda, renewed in strength, Isaiah chapter 40, verse 31 hili pheisin sālaga sanghaidalei. Tangkhul tui eina kathāda khalat shoknikhala, ina thāda khalatngaiya. Pangshap tharsang, tharngasakluishit kaji, chirali nathumna mathāmeida khalat shokmilu, kha ina kakhalatli, pangshap tharngasakluishit kaji chirali. Ithumwui phasā, apong eina phasā eina yangsi jiakha, pangshap renew kasā, tharluishit kaji kajipa hi katharan khiwui vang eina darkar sāhaokhala kaji. Why do we need to renew our strength? Khiwui vang eina ithum phasā eina yangakha, khiwui vang eina ithum pangshap renew kasā, tharngasak kaji darkar sāhaokhala jiakha, ithumwui answer chiva pangshap ngachān kahai vangna. Pangshap shimān kahai ka, vān kahai ka, maram akha leihaoda, pangshap ngachānhaida renew kasā darkar sākahaina. Kha khiwui vang eina pangshap ngachānhao jiakha, pangshap ngachān kahai hi matailāk eina phasāwuili yangakhava, phasāli kashak kazā mathāda mazāthuakha pangshap ngachān kahaina. Vānhaowa, mazatrumna mavārumana. Chi kha khisāda, kashak kazā khiwui vang eina kashak kazā mathāda mazāthu. Ngahānluiakha, kazāhaoakha, appetite maleithuakha, maningakha phazā khavai atam masamphangthuakha, zat maleithuakha, apong kachungkha leida leira. Chikathā vang phasāli thotina makhalei atam chitharan chili, ithum hi thāda yang maleithumana. Chikathā vang eina ithum yang hi ngazan kahaina. Chithākhamei eina manglārinwui aponglila, ithumwui kashak kazā, manglāwui kashak kazā jiakha ithumwui seihā kasā, ithumwui Varivarāwui tui kapā hi mathāda maleiakha, ithum mashoilākla pangshap maleirarmara, pangshap maleimana. Chieina ithum hi Bible hi pāphalungra. Ngachān zatdala ngachān kazat chi yuiphalungra. 50% Bible pāra, 50% ithum seihā sāra. Chithākha ithum renew la sāpaira. Ina iwui khararchan akha hāngga, experience akha phasārinwuili. Ina thangkha Imphal li tai, ara sideline li ishāni pammi, awuili yaothui katāna. I zingkum maku shikha mathāda makārang sāra. Chieina tāpamlaga hapta kachika pamlaga shokura kaji hili bus maleimara, hapta khani kathum bus mazatmara jikahaina. Chieina i thālala makashok masāpaimara da shoklaga Imphalwui eina Litan eina tangda bus tongka kajina. Chieina Litanli chānao mangkhuilaga khamuinao akha shaikhuilaga aphei eina kazatna wo. Litanwui eina Phungyar shokshungki kajina. Chieina ina zat zat zatlaga rā singtāda akha lei. Chili kakashungli thaiphok haira de. Laga kazing so soro tālui. Chieina chili zangla, chiwui eina masho tālui, masho tā chili rā kong tāshunga. Chithāda kazing so sorolaga kong tāshunglaga kazat chili shongfa nguiluihaida rā maraova tākahai zat. Chieina shongfali mili ngarok chieina shakok Phungyar shokkhavai kajili khalatta khangahān eina, na shongfa nguihaira, hankāluilu. Chao, chieina hankāluilaga iwui shongfa chi thāda kashokna. Chieina shakok shokshungna nailiva chotna kahaina, kathānala hāngkhavai malei chi. Chotna kahai, kathālala tandi eina shakokli shokshunglaga tara shokmangkhuiva. Hunakha ngasāmkhuilaga tara shokmangkakhui chili yang samphang kaji kho. Athang chotlāk kahai chi, mazatkhala chi yang kasamphang kajina. Chieina zat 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 kajiya shama tara hila sāngda mazatmana. Alang shokkashung chiliva chotnalui kahai ka. Ya Phungyar kashokli ashan kathāda kakālui. Chiliva pheipāng hi arui chotnaida makāra kaji. Thakdala mazatra, pheila tāda makāra kaji. Pheipāng hila chihut kahai. Zat mazanglākthu jila. Zat mazangla thang chānao mang eina kazat. Chieina zatda shokmala tandi eina khamsui singlaga thāda kashokmalaga Phungyar shokshunglaga Phungyarli pisanghaowa. Chithangwui kachot chi i aruila mamalailāk kaji. Pheipāng chihutlāk kaji. Thāda chithāda sākhui. Achāva zat tholāk eina zat, zālaga zat sāsi kajiva. Ringphālāk eina chākha machotla shokshungra da. Arui ina chot kahai chiva i khalattana, aish, pangsi chila mapangluipaida, totally thāda pangshap akhala maleilui chila. Thāda sāluila pangshap hi totally chimān kahaila. Thāda i hi pangshap samphang phalungsa jiakha chi atamli kachikathā akhana ili pang, mi akhana ili rāngkhun kakhui maningla. O maningakha i phasāli, khamorli, zat kha kasāng maningla pangshap maleilāk kaji masamphangli jilei. Thāda thihaoki, shimānhaoki. Kha ithumwui khararchan chieina, ina phaningngasak khangaina. Ithumwui manglā ringwui aponglila, ithum khalattana pangshap ngazan kahai atam chitharan chiliva ithum khalattana mapangkhuirarmana, mangarumsangrarmana. Ithumli pangkhameiya Jishu Khristawui pangshap eina ithum renew sāki kaji pangshap chi samphangluipaina. O maningakha Varivarāwui paokaphā, Varivarāwui tui hi eina pākhuilaga ithumwui ningli ungkazang atam chitharan chili manglā ringwui shongza chi chili haophok kapaina. Pangshap chi chili samphang kapaina. Chiwui vang eina Paulna mashunglāk eina hānghaira. Ili pangkhangasaka Khristawui manga eina ina ot saikora sāshapa kaji. Sāshapsera kaji. Philippians chapter 4 verse 13 chili thāda kapihai. China, ithum yangkankahai atam tharan chili, ithumwui pangshap samphang khavai akhamang chi Jishu Khrista china. Ina sāshapsera, i khalattawui pangshapna sāshapsera majipailāk kaji. Kha Proho Jishu Khristawui pangshap eina Paulna saikora sākashapna. Na inila aja ot sāki saikora hi Jishu Khristawui pangshap eina sāki kajina. Kha hili, iwui chukhamachuli, renew jida khalei tui hi pa hi i kateokha machulaga iwui opinion akha hāngngai. Renew kaji hiva re zanglaga new sālui kajina. Re sālui kaji akha zangda leiva hili. Israelnaobingna backslide sākahai atam tharan chili, athum hanluilaga, re sāluilaga, Varivarāwui pangshap pokhuilui kaji, Varivarāwui huikhami samphanglui kaji, chikathā. Repair, shoihaida repair sālui kaji. O maningakha zatlaga, o, kachikathā, shoihaida restart sālui kaji, renew sālui kaji, restore sālui kaji hi, kachikathā atam kashimān akhana. Davidna kahāng chi, Psalms number 51:12 li kahāng chi, "Restore to me the joy of salvation," da kahāngna. A hi moreili tāzanghaida, moreili tāzang thangwui eina awui salvation wui huikhamiwui ringkaphā chi katonga shimānkahaina. Shimānkahai chi Varivarāli chomiluishitlu iwui the joy of salvation chi, huikhamiwui ringkaphā chi ili sangmiluishitlu, re sāmiluishitlu jina. Hili ithumna machukki kaji pava, athang chili matātungla, moreili matāzangla, athangwui original pangshap chieina thāda zatshungsi kaji chi pa ringphāmeira dei. Ma ithum tātungkahai tharan, repent sāluilaga or confess sāluilaga, mirin hankhaung chila mathālāk kahaina. Kha mathāmeikap kaji pa chiva matātungla, re pa chi maningla, new every day. New every day, ja? Thangkachida, kathar eina thangkachida, tharlaga pangshap eina kazat pa china phāmeiki jila. Chieina ithum youth bing matailākda ithum youth bing, ithumwui mirin hi tātunghailaga ngakarthuilui kaji paliva, matātunglākla straight eina kazat pana phāmeithuira ko. Davidwui thāda machila Davidli mathāmeikharda ithum zatkaphai apong Varivarāwui pangshap pokhuisa kaji pa hi i chi hāngngai. Ishiwui topic li mikahai athishurda Isaiah 40 wui haokaphok eina 1 wui eina 31 eina yangakha, Isaiahna hili mida khalei message hi kachangkhat pava Judahnao Israelnaobingli athum kachihān kaihaida, maringphāthuda, ringphākhavai kala kachihān leikhavaiwui message na. Chieina Israelnaobingwui bad news, Israelnaobingna kathāda tātunghao. Ethum bad news chi matheiakha, athumwui good news chila phap matāki jila. Chieina Israelnaobingna kathāda tātunghao khala kaji pa chi ithum tamchinghaira, theichinghaira, ina tarākha mahānglala kha, Jeremiah chapter 29, verses 10 to 14 la kapā, pāki ithum samphangra. Israelnaobing hina Varivarāwui athishurlaga naoda thot akha pa hiva, atam hiwui thot hi BC 586 chi mai khalei, 6 BC atam chili. Thot hi raithākahaina, exile sākahai, Babylon awungana rai rātālaga, chiwui Judahnaobing, Israelnaobing chi katonga aramli, force eina aramwui eina Jerusalem eina shokngasaklaga Babylonli narkahaina. Raithākahai hoi chang. Chi khiwui vang khala kajina. Khiwui vang khala laga Israelnaobing hi kahāng manganāmana wo. Mosesna Egypt eina thanshoklaga kachiyākha khamathā, tekhamatei kala matakhak kahai pangshap eina thanshoklaga chiyākha sāmi kahai chi, Red Sea makānlaga, Jordan makānlaga thanzangmi kahaiwui mirin chi malaihaoka, mibingna matamchitheithuka, athumwui mamangli leikasā thotbing china mahāngchitheithuka khiwuivang khala matheimana. Kha athum hi Varivarali malaihaowa. Baal kameoli khorumhaowa. Seinao semkhuilaga khorumhaowa. Asherah pole hoda murti miyamu sākhuilaga khorumthuihaowa. Zimik kachāng sirali khorumthuihaowa. Athumna kapharā naongarā, shanao lapai, mayarnao lapai, pharākakhui nao chi meili riktālaga kachigatna. Da Varivarana chi masālu jilala athum hi stiff necked. Mamayā thāthā kaji, manganā thāthā kaji, kahāng manganā thāthā kaji. Da Israelwui Varivarali makhamayā, Varivarali malaikahai kaji haklāk kahaina. Chithāhaida Varivarana malungvātnā kahaina. Ithumna 2 Kings chapter 17, verses 7 to 23 lila, chili pākha chiwui khararchan chila samphangra. Chiyākha chakshi, kala chiyākha Varivarali malaihaowa. Chiwui vang eina Varivarana zingkum 7 raithālaga chithāda Babylonli leikahaina. Chieina, hili ithumna phaningungki kaji akha pava, mibing china, Israelnaobing chiwui thot chipa china, raithā kahai thot chipa chi, khiwui vang eina Varivarali malaihao khala kajipa hi ithum study sāsa. Athumli athumwui avāvana mahāngchitheithuka, athumwui tungli, athum marārangla thot hi pai marāranglakha athumwui mamangli leikasā thotpa china Varivarawui kasak, Varivarawui tekhamatei, Varivarawui sāshap pangshap hi mahāngchitheithuka kathā khala. Theisāsi kaji hi mathāmaraolaga, hānglala thāda kateokha hānglaga, sākhalei eina mahāngla vāhaoka, matheimana. Kha thot hipa hi chothaowa, Babylon ngaleili thāda raithālaga vāpamhaowa. Ina hili phaningung ngasakkhangai pava, ithumwui mamangli leikasā thotbing china ithumli Jishu Khristawui maramli mathāda mahāngsāsi kajiva, ithum hi aja thāda maleiki kajina. Chieina aja hili okthuida khalei, church li rākāda khalei thot hina ithumwui ot ngarut khikhala, ithumwui next generation, ithumwui thili rāki kaji generation pa chi, thot pa chi ithumna mahāngmiakha shimānhaora. Ithum Tangkhulwui mithot kayākha rāhaira khala kaji i horchak eina matheimana, phangā chi kaphangā chi zatda leilapai. Awo Pettigrewna rālaga chiwuili Tangkhulnaobing Vareshi sālaga chiwui eina rāmamanlaga aja ithum rāda lei, thot kayākha rāhaira khala matheimana, phangā chi kazatda leilapai da khui kajina. Chieina athumna hāngmi maronlaga aja ithum hithāda kharāna. Chieina aja ithumna mahāngmiakha next thot pa chi shimānhaoki kaji. Reaching the next generation for Christ is our own duty, our duty. Saikorali phaningung ngasakngai pava, akhamawui thot kānsa jiakha, aja nganingda khalei, rāzangda khalei ithum hi, hina sāra. Khristawui paokaphā chi athumli rāshung ngasakphalungra. Maningakha shimānra. Ina laa akha phaningunga. Arui harvest team na sāching kaji laa akha, achon Tamilana kasā thai, katonga maphaningungakha, tui akha khani. Nana hāngran makahāngwui vang, nana sāran makasāwui vang, Varena nawui tungli makapen lei da laa akha sāda. Laa chipa chi mathānai, meaningful sānai, kakhalat mathāna kajina. Kha popular sālāk eina masāngarok chithei. China, ithumwui next generation kānsa jiakha, ithum aja ot sāra, renew sāphalungra. Kala hi Tangkhulwui kathānnaobingli depend sākapaila maningmana. Thot hi kānsa jiakha, kakhane thot kānsa jiakha, athummangli depend sākapaila maningmana. Ichicha shimkhur yangzangki kajili tai. Nawui shimkhurli thot kayākha zatlikhala, iwui shimkhurli thot kayākha zatlikhala, Jishu Khristawui paokhamathā chi next nawui naopali matamchitheili khala kajipa chi ithum check sāki kajili tākahaina. Iwui eina yangsi jiakha, Ishāwona Jishu Khrista khuisang haowa. A zingkum 85 chi kakashungli. Chieina ishāvāla Vareshi sāda ala pastor sāsai. Kala aja ithumli teomeikha chiwui sokhami chi ithumli samphangda lei. Ara iwui thili, i kato ngarāwui naobingna ringda khalei apong chi, ringda khalei mirin chi ina yangakha, mavāshungmana. Mathāda maringmana. Mi church kālala matheimimana. Bible pālala Bible khikhala matheimimana. Thāda ringphāda leiya. Chi makānmiakha shimān haora. Makhaningning apongli thāda vāhaoki kajina. Chi kateokha chi phaningungngasakngai. Chieina Isaiahna mida khalei, awui message pava ringkaphā good news mida khaleina. Kathākhala laga, kachangkhat pava Babylonli raithā kahai chi chakshi khavaiva maning kajina. Kha athumli discipline sālaga, rakkhuilaga khuiung khavai kasā kasāna. Chieina chili Isaiahna hāngda khalei pava, Babylonli exile kasā zingkum 7va thakta kupsang haora, makupna rang kajina. Thakta kupsang haora, kala Judahnaobing, Israelnaobing, Judah, Jerusalemli hanung haora kajina. Israelnaobingwui morei kayākha haklala, morei chiwui vang matik kachā punishment mihaira. Chieina aruiva Jerusalemli hanung khavai atam mihaora jida, naoda zingkum kha vātlaga, BC 539 maikhali athum chi chithāda hanung kahaina. Chi atamli kathākhala laga arui Persia wui awunga King Cyrus na Babylonli rai rātālaga, yuikhuihailaga aruiva ana chithāda yuikhuihailaga Israelnaobingli free sāmi kahaina. Cho, na, arui nathum naramli hanung haolu, shim sākālu, nao mathuisanglu, lui vālu da chili chithāda sākhangasakna. Arui chi makupsanglaga Isaiahna mida khalei good news hi chimang maningmana. Khangatei akhala mix sāda lei. Jishu Khrista rāpharāra kajiwui, hiwui pao hila, chiwui ringkaphā pao chila mida lei. Ithumna Mark chapter 1 verse 31, Mark chapter 1 verse 1 to 3 pākha, hithāda hānghaida lei, Varewui naomayara, Jishu Khristawui paokaphā hākashok, marān Isaiahwui lairikli hithāda kapihai. Yanglu, nawui shongfa sākhavai, nali rida iwui pao phungme, chihora, kachikathāna lamhāngli vaozatda lei, Prohowui shongfa ngarānlu, awui apong ngatar ngasaklu. Isaiah chapter 40 wui 3 lila chi mention sāpamda khaleina. Chieina ishiwui topic, ishiwui verse eina chi ngasumda khaleina. Chithāda chi horsak eina John Baptist rāi, John Baptist rālaga Jishu Khrista rāi. Chieina Jishu Khrista rālaga aja ithum Vareshi kasā samkaphang hina. Chieina Isaiah mida khalei paokaphā chi ithumlila zupamda lei, rāshungpamda lei. Chieina hithāda Israelnaobing hi athumwui zingkum 7 chi makupchaoranglakha, athumwui ningli maringkaphā Varivarali mashim kashi china ka complain sāhaowa. O Varivara hi ithumli malaihaira. Ana sāra kaji chi ithumli masāmithura. Ithum hi ana chihohaira kajiwui ning rāzang kahaina. Ngaraisan kahai. Varivarawui timing pa chi mangarairarthumada athum hi chot kahaina. Chieina verse 27, 31 eina tangda ithum akhashi pāyangsa. Athumwui ningli complain leikahaina no. Varivara ithumli malaihaira. Sāmira kaji chi masāmithura. Ithumli chihohaira kaji ningngai hi rāzang kahaida complain sāphok kahaina. Chieina Varivarana Isaiahli mikharā akhon pava, tui pava hithāda, O Jacob, O Israel, khisāda Prohowui eina iwui shongfa sāphinmihaira, kala iwui mashun, iwui Varena matheimithura da hānghaokhala? Varivarana makhamayā maringphā jang. 29 li, ana vānkahaibingli pangshap kathar sangmiluishitra, kala yang makhaleibingli pangshap sangmi. 30 chili mayar ngalā eina tangda chotkahai, vānkahai, vānkahai atang sub pastor na ithumli mashunmira, vānkahai eina vānkahai jiwui, vānkahai pa chi maningla vānkahai pane. Vānkahai ngavai, kala khanganuibingla yang kanhaida kongluira. 31 chili, kha Proholi kachihānabing pangshap samphangra, athumna khalāng thāda angachāng eina yongkāra, athumna yonglala makhanangmara, athumna zatdala mavānlākmara da kapihaida lei. Yangsa ithumla Varivarali tāda khalei mibing, Vareshibing chiva exile li leida khalei kathā pam. Kala Israel thāda ithumwui mirinlila Varivarana chihokahai thāda ningli rākasang atam ngavāda jong, nathum mangavākhala iva ngavai. Marakhali seihā sālala sākhok khokhai, yangkālala khipāli khamathei, ngareiunglala khipāli kachihān khavai makhalei, Varivara makhalei thāda khalei atam ngavaiwo. Even Jishu Khristana tangda chithāda feeling kasā chi Varivarana avāvana chihokahai thāda, iwui Vare, nana khisāda ili horhaokhala da Matthew chapter 27 verse 46 la kapihai. Jishu Khristana tangda chikathā atamla ngavā papamda lei. Chieina marakhali okathuina seihā kasā hi kazingramna mashākhami thāda ningli rāshung kajina. Chi atamla ithum chot kajina. Seihā kasā mangahānkākhami hi mikumo ithumwui vangva chotlāk kahai, danger sālāk kahai atam. Ot akhavang seihā sālaga mangahānkāmithuakha ithumwui ningli atheist wui ning ungzang kajina. Varivara maleithuka kajipa hi ungzang kajina. OM, arui Operation Mobilization ina ot sāda khalei hiwui founder pa hi George Verwer hoi. Azingkum 45 Vareshi sākahaiwui thili, seihā sālala makhuikasang awui kapo makhuikasang akha leihaoda ala kazingramli yangkālaga, oi, Varivara hi maleikachangthu kaji kathā kajikhala kaji awui ningli rāshunga da ana kapi. Chikathā atamla ithumwui mirinli ngavāpai. Kha hāngda khalei pava, okathuina seihā kasā, kazingramna mangahānkākhami maleimara da lairik kaikhali kapida lei. Chi mashunglāka. Ina akha phaningunga. Seihā sālaga makhuikasangwui vang eina tātunghai. Iramli awo akha lei. Iram Vareshi sāsera hailala Vareshi masāmana. Cham thungthung thāda hānglaga mangpam chi. Thangkha ashi naongalāva hi kazāhao. Kazāda marālaga eina kazāda thiki jihaowa. Church na seihā sāshon, yaron ngalābingna vālaga seihā sāmi. Seihā kasā atam chitharan chili pastor bingna kahāngna, deacon bingna kahāngna, awo ning ngateihaolu, Vareshila sāhaolu, ning ngateihaolu kaji eina, awui ningli Varivarali shitkasang kaji khilākhala kaji matheila, inao hi kazat raihaolapaiya, Vareshi sāhaiakha kajiwui kaphaning eina Vareshi sāhaora da awui cham hāngkahai, khikha mariham kahak chi rāram thinglaga tongki hersangailaga, i Vareshi sāhaora da sākahai. Ning ngateikahaina. Kha, khaleilakha seihā sāmaman, nao chi chotmaman, chotmaman, kazat chi marmamanlaga thihao. I thuithei kajina, ithum naoshinao sai. Chi ithum thuithei, thikahaina. Thikahailiva awopāwui ningli khi phaning. Varivara athumna hāngda khalei akachang maningna jihaoda, a hi Vareshi masālui, cham hāngluilaga mangluihao. Da a kathi eina tangda chithāda Vareshi mathāda masāla thāda mirin kānhao. hina. Seihā kasā mangahānkakā atam chitharan chili danger kasā chi chang. Chieina ithumwui mirinli chikathā atam kharā atam chitharan chili, verse 26 li akha mihaida lei da thang Isaiah 40 wui chang. Nathumna Varivara khipākhala da matheimala? Sirābing katonga chi ina Varivarana aming eina tangda phokmilaga leikahaina. Kala sirā hi kachili leira, hili, hili, hili leira kaji sirā awui apam katongala ana fix sālaga leikahaina. Sirā chiakha chi akhala mashimānmana. Okathui katonga kasā Varivara chi ana, sākahai mang maningla kathāda sustain sāra, kathāda maintain sāra kaji katongala Varivarana maintain sālaga leida khaleina kajina wo. Varivara hiva katang makhavai, haokaphok makhalei, vātangkahai kaji, kupkahai kaji makhalei Varivarana. A Alpha eina Omega na kaji hi ithum phaningungki kajina. Ili kasā Akhava Varivara chi, Varivara lāka kaji ithum phaningungra. Ana haophok kahai ot chi, ana vākupkasang, vākupkasangna, makupkasang maleimana. Kala ana hithāra kho da promise sākahai chi, ana makhami masāmana, milāka kajina. Chieina Varivarawui timing chili ngarailu kajina wo. I Varivarawui timing chili ngarailu kajina athang hāngda khalei katonga chi chang. Chieina kachikathā apong akha eina, ithumwui seihā sāda khalei apong akhapa chi, maram akhapa chi, mangahānkālala, chipā khamong chi shunghailala, Varivarana khangatei khamong akha shomilui kajina, awui mibingwui vang. Da ithum hi Varivarali masim kasi kala complain kasā hi maleila, kha Varivarawui timing pa chi ithumwui kaphaning maungshungrala, Varivarawui timing pa chi khangarai chi, youth ithumbingwui kala Vareshi ithumbingwui shitkasang kachihān chi, chili leiki kajina, chithākha ithum mirin chi renew sāpailuiki kajina chang. Hili, kakhane maram akhali, Varivarana ithumli khalāng thāda paingasakngai. Paikatā maningla, pailaga thāda kapamla maningla, thāda kāmamānlaga paikāngasakngai kajina. Ithum mathirangla kahaina da, Varivara pam makāshungrang kahaina da, ithumli thāda kāngasak khangaina. Kha kasakpava, okathuiwui ot kachungkha leihaoda, okathuiwui makaphā makhayā chipee chila leihaoda, ithumli ngakhunda khavai apong kachungkha eina sāda lei. Chi ithum matheiakha, ithum mapairaki kaji, makāraki kaji. Chieina Paulna athang pāshokmihaira, Bible pāmivali kachungkha ningshi, Romans chapter 12 verse 2 chi hithāda kapida lei. "Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will." Tangda. Okathuiwui khangachāli mangarumhaialu. Kha nawui, nathumwui ning chi onchang onngasaklu da kapida khaleina chang. Chithākha Varivarana nali khi sāngasakngai chi Varivara khamathā chi nathumna theipaira kaji. Chieina, ithumna chotda khalei hi, ithum paikāki kaji hi, ithumli ngakhunda khalei pa hina, ithumli chotngasakda khaleina. Chieina ithum phaptāki kaji pana, okathuiwui ot kajipa, kazingram shongwui eina rāda khalei ot chi kajipa, kaji chi ithum theiki kajili tākahaina. Yaonaona hokli ngayurlaga ngasolaga leipāli mangaleopampaimana. Ngaleopam sākha theitheihaoki kaji. Hokpava ava leipur chi, leipā chi awui shim thāda leihaokida ava chili thāda ngaleopamhao. Kha yaonaopava chithāda mapampamana, machā kajina, khayanglila machālāk kajina, mamayālāk kajina, machā kajina. Chi tākam eina ithum Vareshibingna Jishu Khristali shitsangkahai ithumbingna makaphā makhayā okathuiwui pattern chili, okathuiwui khangachā chili ngarumpamda leiakha machālākmana, masāpailākmana, mamathāda thāmana. Chieina nathum onchang onhailu kaji hili, Ithumwui wuklung hi rimeithuida ngacheira, onra, renewing of your mind da sangda lei. Wuklungpa hi rimeithuida ngacheiakha, ithumna sākashok ot chi katonga transform sā, katonga heihāng eina ngacheihaira kaji thei. Chieina wuklungwui eina rimeithuida ngacheiakha, ithum otsak saikora ngacheipai kaji Romans 12 li kahāngda lei. Okathuiwui khangachā jiakha, ina hāngda makānmara, nathumla hāngda makānmara. Kha Galatians chapter 5, verse 19 to 21 chili, kapikahai kachung 15, zakkashi okathuiwui khangachā 15 kapihaida lei ko. 15 mang maningmana, plus zangda lei chili. Chi arui ina mahāngtāki, chi atam zanghaora kha nathumnala pāmilu. Galatians chapter 5, verse 19 to 21 chili, okathuiwui khangachā makaphā chi katonga chili kapitāda lei. Ina akha khani pankhangai akhava, okathuiwui khangachā kaji hiwuili, ithumwui church wui alungli, Vareshiwui alungli, pukhangapa, khaingaroklaga division rākashok hila akhana. Kala ithum church wui alungli, local church kateonao eina tangda iram church hi member 200la makāmana, kha thāla chiwui alunglila ngakaingarokfu kajina. Assembly sākha, jubilee sākha kaingarokfu kajina. Assembly sākha, thāda opinion machāngarokmada church kaikida sālui. Laga yuishi yangshi ngarok haiakha forgiving kaji, forgiving heart kaji chang, chukhami, pheokhami kaji malailāk kaji. Chikathā china okathuiwui khangachā chi chang. Chikathāwui vang eina athut khuingaroklaga, ngamu ngaroklaga, sāthat khangarok, aja Imphal li, Manipur li shokda khalei hikathābing, okathuiwui achei area, okathuiwui khangachā chi hina. Pheisāli kakaram, apong kachungkha office li vālala corruption leihao, ithum social media eina pheisā chāngarokda khalei, o business sālaga pheisā hatngarokda khalei kachungkha lei kajina chang. Ta chi Vareshiwui acham maning chi pheisāwuili leishina kahai. Ina hithāda akha panhaoki. Ithum ara Phungyar shong shokkha, Shangshak eina thuilaga chiwui main road chili shongfa extension rāra chimo. Chieina aruiva shongfa phei chili shim hi ya sāngarokda khalei. Khareli maleisālāk chi, January li iramli shokzang, New Year shokzanga. Chili shongfa chili khikha maleisā kaji. Aruiwui February li Jubilee kasho atamliva shongfali check shimpuida leisā kaji ko. Hiriri, hiriri, hiriri. Chi compensation tankhavai ni chimo. Chi mashung kha mamashung khala matheimana kha, ithumwui church leader kachungkhana hāngda lei, hiva mamashungki jihaida, Vareshiwui acham maningki jihaida, da kha hāngda lei. Ta chikathā chi ithum khatheira. Thāda pailāk eina ot masāla thāda pheisā tanki kaji chikathā pheisāli karamna kahai, pheisāli leishina kahai kha leida lei kho. Chikathā chi ithum yangsei. Maningakha ithum youth bing, ithum ningshārki kaji ithumwui suikhangasai, apong kachungkhali ithum tātungkapai, kasui kachungkha leida lei. Ithumwui phanit phanao kasāli, ridala, ithumwui Shirui Lily Festival kasā kathā chili, ithum zakkashi pao kachungkha sāda lei kupkahaiwui thili. Aya zong nangchang Kamjongli, ithum Student Union Sports Meet sāi, chiwui thili, suikhangasaiwui pao sāda lei. Chikathā hi ithum youth bing ningshāra, athum research kasābingna hāngkahāng athishurda, aruihon abortion sāda khalei, nao khuida da khalei hi 80% va teenage wui mibingna, ithum youth bingna chi. Ta ithum hikathā hi okathuiwui otna va ithum mazanglākki kaji, Vareshi ithumbingwuina sāki kaji ot maning kajina hikathāli ithum ningshāra. Ho kazā khamang, kashai kashak hili ithum ningshār phalungra. Ari arai shailaga, manglaga, zāmanglaga, mi kachungkha shimānkahai, youth bing kachungkha shimānkahai leida khaleina. Hi ina mahānglala ithum saikorana katheina. ithum social media li atam chungna spend sākahai, thangthangli 2 hours, 3 hours spend sāpamlaga Bible pākhavai atam masamkaphang, ithum chi ningshira okathuiwui ot hi langmeida, Varivarāwui, Varivarāli masimkashi, Varivarāli manukashi hi ithumli kachungkha shokkapai leidalei. Church kakābingli manukashi, Bible pāchingda khaleibingli, ei, nana thāda angum eina kazingkā maraolāk eina da masimkashi chang, chikathā chi shoka kala makhaningning false doctrine, doctrine khungayāli kachungkha shurthui kajila kachungkha leida khaleina. Da hikathā okathuiwui makaphā chi ina hāngda makānki kajina. Kha ithum saikora hikathā hili Bible pāmamanlaga mashungkhuisa, khalen sanghaida khalei chi ithum theisa kaji pai hāngngai. Athang Galatians chapter 5 wui 22, 23 chili, kazingram shongwui apong, okathuiwui maningla kazingram shongwui apong kha hāngda lei, ina akha chi hāngdage. Chili nine fruits of the Spirit, Manglā Kathara eina, Manglā Katharawui athei chiko chikha mihaida leili chang. Chi ithum thāda ningli haisa. Leikashi, kazingram shong eina kharāpa chi chang. Leikashi, khamathān, chingri kahai, chukhami, lumashan kathei, kaphā ot kasā, ning katong, malung khaning, khalatta khangarin, hikathāthā hi ithum Manglāwui eina kharā, kala Vareshi ithumna sāphalungki kaji otsakbing china. Chieina kathāda sākha ithum okathuiwui khangachāli mangarumla tharchā eina okthuipaira khala kaji pa hi ina kachungkha hāngkhavaila maleimana kha, hili Paulna hāngkahai khalei lei. Paulna Galatians chapter 5 verse 16 li shurlāk eina kahāng lei. 16 chili, ina kahāng chi hina, nathumwui mirin Manglāli thānngasak. Walk by the Spirit, chi chang. Nathumwui mirin chi, nathumwui mirin Manglāli thānngasaklu. Chithākha phasāwui ningkachāng chi nathumna masāmara. I khalattana makaphā chili mazangkhavai kachungkha hotnāsālapai. Kha i khalattawui pangshap maleimana. Chieina Paulna hāngda khaleipa Manglā Kathara china thānngasaklu. Chithākha nana sāngaida khalei phasāwui ningkachāng ot saikora chi masāshokla, mapenngasakla masāshokla, china fukhampaira chi. 24 li thāda kapili shite, Jishu Khristawui ngasākahaibing chiya mikumowui khangachā, khamathāng kala ningkachāng saikora chithit kahaina, crucified sākahaina. Ithumbingva shilala phālala Jishu Khristali shitsang kahaiya naongarābingna. Chithāhaoda ithumwuili Jishu Khristawui athā Manglā Kathara chi ithumli zangda khaleina. Chieina ithumwui wuklungli zangda khalei Manglā Kathara pa hina ithum makaphā sākhangai atam chitharan chili ani machāngarokna, contradict sāi. Chieina ithum Vareshibingva ningli, o hi maphāmana jikahai chi Manglā Katharana hāngda khaleina. Chi eina okthuira. Law eina phophā sāra, li sāra, mi shaothat sāra kaji pa eina ringki kaji maningmana. Chiva khareli ithum Vareshi masāranglaga ithum VA bingnala law chi leirasai, ithum mayonna mayonhairasai. Chieina ringki kaji maningmana kha, Jishu Khristawui Manglā Katharana wuklungli zangpam phungmei eina ana thānkahai atam chitharan chili chi sākashapna. Okathuiwui khangachā chi horhai kashapna. Da chieina ithum okthuira kaji. Kasui kachungkha lei, mirin peida ithumli kasui leira. Jishu Khristalila kasui hi rāpapama. A baptize sāhai khaleoda, Luke chapter 4 verse 1 to 13 chang pāchinghaira. Jishu Khrista baptize sākhaleoda chivakva Chipeena ali suikhavai ngarānkahai, ngaraikahai. Da chithāda ithumwui mirinli kasui samphangra. Jishu Khristali rimeithuida kashai kasak eina zākhangai mangkhangai eina sui. Kha khaneli lan, pangshap, authority, kasing, kaphao, aming kaphao, hikathā eina sui. Kakathumali ali test sāi, Varivarāwui sāshap pangshap test sāi. Chikathā apong eina sui. Kha kasui katonga hili, kasui katonga hili, Jishu Khristana kathāda maikashimi khala laga, Varivarāwui tui scripture eina ana katonga chi point by point chithāda defeat sāhaowa, maikashimi haowa. Chieina aja ithumwui mirinli kasui kharā atam chitharan chili, Varivarāwui tui hi eina defend kasā maningla, ithum pangshap tarākha maleimana. Chieina Varivarāwui tui hi ithumwui wuklungli kashap eina tangda haira, chithākha ithumli pangshap kachungkha leira, kala ithum temptation kasui kachungkhali ithum nganingshapra kaji pa hāngngai. Ina kateokha iwui experience akha hāngga. Iwui ishāmei akha, ishāvā khararshi nao akha lei. Ini thāda mashitlāka, ngasolāka jina. Kha a hi nganuilakha eina chāmmang ji. Chāmmanglaga leilaga ari arai shailui. Ta hi thāda pura addict eina okthuilaga khayorla yor, kazāla zā, kakapla kap thāda, thāda kapamna. Chieina iniva ngasohaida, awui ari chi ina phungmi jina. Aliva police bingnala phāhao, ngasonaobingnala thāda phāhaida maphungpaimada awui aribing chi ina phungmida khalei. Chieina i kato, iwui chi milu jiakha ara ayar chili, i eina thāda khui, ina khuishokmi. Chili khuivāmilu jiakha ina eina thāda khuivāmi chi. Ta i pava chiwui kankhanāla akhala mathei, chiwui nishala akhala matheimada thāda, ali thāda otram ngathuk pamna. Chieina chili ina theikakhui pava, acha ina awui chili, ishāmei ilila akha chi kapmilu jisi kajiya, ava mathānda tungda kapmihaora. Kala ila chiwui nisha hi khuihaosi kajiva, ila addict chiva pamhaoki. Kha Varivarāna Proho Jishu Khristana ili kankhami manga eina iva chiwui chi ning akhala mazang. Chāmla mangpapama. Chām khamang hi iwui khamorlila ila chām hi test sāyangngai. Ishāmei ngarāli ngasolaga, ngasonaobingli ngasolaga. Kha thālala i chām khamang mina kaji hi i maphaninglāk. Maliphaowa kajila maleimana, mangngailuishit haowa kajila maleimana, chida tangngai. Naoda ning mathingkahaina thāda pura totally thāda mamangleimana. Ta hi i khalattawui pangshapva maningmana, pa Jishu Khristana ili thāda kaphā apongli ili hoda khaleina kaji i shankhui. Kha ina hāngngaida khalei pava, okathuiwui apongli kathāda mangarumla zatpaira khala kaji pa chi. Kayākha nawui ngalemli kasui chi nganailāk eina rāsālala, ithum hi okathuiwui achamna okathuiwui pattern chili mangarumhaila zatshap khavai ithum pangshap posai kaji pa hi ina hāngngaida khaleina, hāngkhangai kasāna. Kupsangman haoke. Khanaowa sāda, yaron ngalā sāda khalei ithumbing hi, ithumwui atamla tarākha machimana, masāngmana. Aruihon ithum hi thāda machu shokvaishap, thāda mibingna ngahānvaishap, pangshap leivaishap, ning thāda alert sāvaishap, ning mathingvaishap. Atam hitharan hili, mikumonala ithumli shichinngai. Makaphā makashā chipeenala ithumli shichinngaida lei. Varivarānala ithumli shichinngaida khaleina. Chieina ithum kachipāli shura, kachipāli sheba sāra kaji hi ithum mathingrik eina okthuisa. Bible la hāngkahai, arui Proverbs 20:29 li hāngkahai, yaronnaobingwui tekhamatei hi athumwui yāngna. Yaron ngalābingwui yāng hi athumwui tekhamateina da Varivarāna awui tuili shankhuimida lei chang. Chieina ithumwui yāng hi Varivarāna shichinngaida lei kajina. Khangatei akhali Lamentation chapter 3 verse 27 li thāda hānghaiya. Mi akhana a nganuida leilakha, nganuilakha, kharit otphun kaphung awui vang phālāk. Ithum yaron shapda leilakha, ngalā shapda leilakha, kharit otphun khuikahai kaji hi kula khamei. Ithum khangatei apongli tarākha atam hi spend masāsa. Kha ithumna phungran, Varivarāna ithumli mikahai phungran, otphun chi ithum phungkhui khavai sāsa kaji hi hāngngaiya. Chieina ithumna Varivarāwui tui hi kashap eina tangda ithum ningli wuklungli pāsangsa, tipsanghaisa. Chi leilakha eina tangda ithum ngachee khavai maleimana. Ithumli pangshap leida lei. Chi leilakha eina tangda ithumwui pangshap hi chishotlui chishotluida ithum renew sāmamānpaira kajina. Lastly, ithum hi, ithumwui next generation hi kathāda kānsikhala jiakha, na iwui pāngli kachungkha leihaira. Na ina ot masākha, akhamawui generation pa chi shimānhaora. Athang hāngkahai thāda, nana hāngran makahāngwui vang, kala nana sāran makasāwui vang, Prohona nawui tungli maringkaphā lei kaji pa chi ithumli mashokkhavai, ithum kashap eina tangda yaron shaplaga ithum ot sāsa. Varivarāwui tui hi pāchingsa, seihā kasā mamalaihaisa, kala ithumli Varivarāna hāngda khalei nathum okathuiwui kahorna, okathuiwui machina da hāngda khaleina. Chieina Varivarāna ithumli shichinngailāk eina leidalei. Shichinranu, kala ithum temptation katongawui eina makānlaga leikahai atam chitharan chili, Varivarāna nali ili apong kahakli shichinmira kaji pa hi hāngngai. Saikorali Varivarāwui sokhami ngasāranu.